otro accidente que se registra en la zona central de nuestro país. Último momento. Último momento. Último momento. Y a la altura del comedor Lagolandia, esto en la carretera que dirige hasta el lago de Yohoa, se registra un fuerte encontronazo. Un vehículo ha quedado deshecho de su parte delantera. También se desconoce qué ha pasado con el conductor, pero gracias a nuestros fieles televidentes quienes nos reportan que el accidente se ha registrado entre un vehículo y una rastra, un vehículo de equipo pesado. Esto ha ocurrido en la carretera que dirige hacia el lago de Yohoa. Otro fuerte encontronazo entre una rastra y una camioneta. Aquí también fueron trasladadas de emergencia hasta el hospital las personas luego de haber resultado este accidente de tránsito en el lago de Yohoa. Un vehículo pesado y una camioneta han sido los partícipes de esto que podría convertirse en una tragedia luego de que quedó la camioneta deshecha. Mientras tanto, en Comayagua nos reportan otro accidente de tránsito que hace unos minutos ha ocurrido en la zona central de nuestro país.